Insung Maicham, November tarik 7. A thupi: Têksiate dinmun. Changtel: Thupilte bung 23, chang 22. Nangma hun hingtu la pa thu ngai inla, la nu le a têksiat nung in musit diak in. Têksiate hi a ut ziak uh hilo in, a taksau a hung hat ta pua, a vunteu le a chul a, a khawmuteu le a kichian ta pua, a beng hiatnateu le a hat ta pua, midang kiang ah um le a kisuangla sek uh ahi. A hiatnateu a hat ta pua, a thugen zaw pan panteu le hemil kit kawm in a gen nawn kit sek uh ahi. Khawvel a let zia he ziang maleu, a thil thil dan uh vang a huap lian ta puai. A thil thilna lailung uh chun amau a um ua, mani masial ziak hilo in, a têk tâk ziak uh ahi. Tu hat ma mate hile dan leh hung têk ding tho i hiu hi. Tak têksiate etkolna ah hin panlâkna ding leh zil ding kihau ma ma thei in a. Têksiate hi naupang thak kit ahi dan deu pen ua, a vanglaiteu genpi a i vak pâkchatnateu hi a limpi ma ma sek ui. Naupangte nêk thei i hop phat leh, têksiate hi le piak hetmil lo ham ham a pha. Mi lak ah a um ziang maleu, thawmhau ah kihiatna a nei sek ziak un ngaisak a poimaw sek ui. A thugenteu nonel deu sek maleh, bangmalo suksak mai lo in, ngai poimaw piak a ngai sek ui. A dot mun ma ma ziak uh ningtel châng um sek maleh, dawtheina i latsak zel uh a poimaw hi. Gensiat ziak ah kisiamphat haksa a sak tâk ziak un pâkchat hi a mamaw zaw sek ui. A dinmun hi a kipom thiam lo ziak un a dinmun uh hin a en um zia leh a vangphat ziau hiatsak zel a ngai hi. A maban uh thina'n a ngâk hi ti a he vek ua, thi hi da umsa hilo in, thi ut zaw le ahi sek ui. Ziaziakchun a malam hun uh hi lim tak ah i thil thiam sek ua, ei unle tu dinmun ei tunsaktu ahiu ti hiat zing ua, a limnau hi i ngai poimaw piak ding uh ahi.